Cheryl Kwidama di sindikato AFPW a ekspresá su preokupashon pa e krísis gubernamental ku ta afektá e pueblo boneriano, konsiderando esaki e pió gobernashon ku a yega di pasa na e isla. El a denunsiá ku pa kuater aña tin un ambiente kontinuo di pleitamentu pa motibu di plaka, kual a hiba na un kaos total. E sindikato ta enfatisá e nesesidat urgente pa mehorashon i stabilidat den e maneho, komo ku e instabilidat polítiko aki tin un impakto direkto riba e komunidat i e trahadónan. E situashon aktual na Boneiru ta un krísis gobermental, kaminda ku si bo no tin gobernashon òf bo gobernashon ta instabil, Esaki sigur lo toca henter e pueblo bonariano. Ta bay p'e clase trahadó so, pero en general le toca esaki. Dicon? Pasobra bo ta bay haña bo cu niun inversionista no ke inverti of no sa futuro di su compania na momento cu tin un Gobernashon instabil. Ba bisa bo ami lo kategorisá e gobernashon aki no asuntu di instabil. Pa ami no tin gobernashon mes. I si bo a sigui e reunionnan di Konseho Insular i si bo a sigui e lastu kuater aña di gobernashon aki pa mi personalmente ta e kuater aña di e pihor i e mal gobernashon ku ami a eksperensiá na Boneiru. Kaminda diputadonan a baha bai, kaminda kore ku diputadonan, kaminda ta pidi hendenan pa retirá, kaminda hendenan tambe ta sali for e gobernashon, a bandoná nan partido, bai bira independiente. Ke men di ora nos wak bon, henter e kuater aña aki ta ta un kuater aña di bringamentu ku otro, un kuater aña kaminda tur hende ta ta wak e parti di poder, e parti di plaka, e parti personal. I ata resultado aki nos por a mira ku ni dies pa dieskuater dia pasá un diputado ta huramentá i pa dieskuater dia despues e parti di frakshon ta bisa ke no tin konfiansa mas den su partnernan di gobernashon. Ke men di ta un kaos total nos ta bibanda den sigur pa e área gobernamental i esaki lógikamente tin konsekuensia riba e hinter e pueblo laboral i tambe e pueblo di Boneiru. Nos por a mira sigur algu ku tur hende a para ketu na dje, ta e subida di 30% di web ku a toka den nos tur su saku. Ke men di nos ta bisa na lugá di bringa ku otro, ban pa solushoná e problema di e tristesa i tambe e sufrimentu dje pueblo boneriano. Mas aleu, Cheryl Kwidama a indiká ku e krísis gubernamental ta pone motor ekonómiko di Boneiru na riesgo, afektando turismo ku ta representá 50% di entrada i empleo. Pa aliviá sufrimentu di pueblo, partikularmente pa e oumento di 30% den tarifa di koriente, el a pidi gobernantenan pa sinta huntu urgente. Kwidama a bisa ku si e situashon aki kontinuá, e klase media lo disparesé, lagando solamente dos klase sosial i oumentando pobresa. Den e kaso aki mi ta kere ku nos parti di gobernashon tin ku sinta huntu i bini ku, bo por bisa, rekompensanan, bini ku algu ku tòg por baha e sufrimentu aki. Esun di web sigur no sa si ku nan ta duna, bo por bisa, esunnan mas abou den nos komunidat, nan ta yuda nan, pero mi ke bisa esaki no pa pueblo komprondé. Bo tin tres estado di persona den un komunidat. Bo tin manera nos ta bisa e onderstand, e middelstand i e bovenstand. Ke men ta hendenan den bovenstand, bo por bisa ta hendenan di 6000 pa luna òf hendenan riku den nos komunidat, pero bo tin tambe esun di middelstand ku ta esun ku ta gana bo por bisa di e 2000 pa e 4000 i bo tin e onderstand ku ta esunnan ku ta gana di sero pa e 2000. Pero si nos sigui manera nos ta bayendo aki, lo bay tin dos klase so den nos poblashon, kual ta e onderstand i e bovenstand. E middenstand lo pasa pa historia. Dikon? Pasobra e tambe lo bay kai den e parti di pobresa ku ta bira onderstand. Pasobra no kibuká bo sa mes, un middenstand e si no ta haña tur e benefisionan ku un onderstand ta haña. Anto e si tin ku kumpra tur kos, manera si e onderstand ta haña un frigidèr, un wasmashin, abo ku ta middelstand tin ku kumpra esaki. Ke men di ta nifiká si e gastunan sigui subi, bo tambe ta bai bira pober i bo tambe ta bai kai den e gremio di onderstand i mi ta bisa i mi ta ripití, lo bai tin dos klase. E onderstand ke bovenstand. Na final, Cheryl di USIBO a ekspresá su preokupashon ku e lucha pa mehorá status di pueblo ta na bano i sin e resultado sperá. El a señalá falta di kòntròl riba e preis di produkto i subida di gasolin, eksigiendo proyektonan ku realmente ta benefisiá e pueblo. Mester trese solushonnan konkreto pa aliviá e preisnan ekonómiko riba siudadanonan. Mi ta kere por tin solushon na e momento ku wak nos a papia sigur komo sibo den Diálogo Sentral nos a papia hopi bia di e transporte públiko, nos a papia tambe di preisnan. Manera nos sa tin un wild wild west pisá ta subiendo ku preisnan ta sigui bai. Mi no a mira i tende ainda ku preisnan a baha di ningun komestibel. Nos ta mira tambe gasolin ta subi so, e no ta baha. Ke men di esaki ta nifiká ku ta te unda esaki ta bai yega ta sigui ta sigui subi. E wild wild west, nos a bisa ku mester bini un kòntròl di preis. Nos a bi i lucha, mi ta kòrda na 2024 kaminda ku nos a hiba un marcha pa subida di mínimo loon i mínimo sosial. Pero nos ta riparando ku esaki a wòrdu entregá ku man drechi i esaki a bai ta bayendo duru bèk ku man robes. Ke men esaki ta awa hiba laman. Ke men nos lucha tiki tiki nos ta mira ku esaki ta bayendo i birando en vano. Mi por bisa bo ku diferente di e taksistanan aki, diferente djendenan ku ta kore bus òf bo por papia di transporte general mes a yega di bin seka nos, a yega di bin na kas sindikal i papia ku nos i splika nos dje problemanan aki. I mi por bisa bo ku nos a bai dje lewi ku nos tin sigur un 20 pa 15 miembro di e transporte di muchanan di skol ku ta afiliá seka nos i nos a bai dje lewi ku nos a traha tambe un statuto i entregá e statuto aki na notario na Boneiru pa esaki por wòrdu ofisialisá. Mi por hasta duna bo nòmber di e asosiashon aki. E asosiashon aki yama ATG, ku ta pará pa Asosiashon Transporte General. Nos a hasié amplio kaminda ku taksista, koredó di bus, hendenan ku ta kore transporte krusero, tur aki por afiliá, pero nos lastimamente esaki ta pegá na notaris pa un tempu kaba, paso asina nos tin ku kana e kaminda legal dor di haña un statuto i e statuto aki konforme lei nos tin ku bai inskribí e asosiashon aki na Kámara di Komersio i pa asina nos ta ofisialisá, pa asina nos por kuminsá atendé ku e miembronan, pasobra bo tin ku mira e miembronan aki ta miembronan individual, nos ta yama nan na hulandes ta ZZP'ers, nan mes ta doño di nan negoshi, pero nos ta kere hibando e lucha aki i pa logra e lucha aki i sali viktorioso e úniko manera ta den un asosiashon kolektivamente pa asina tambe nos por bai gobièrnu i pidi pa kambia e leinan, e besluitnan ku ta datá di hopi aña bieu.